Cha ndabweraso amalawa anzanga wiki kukuthamanga nkhani yomwe lawyer Alexius Kamangira wabwera nayo atasowa kwa nthawi yayitali. Ani nkhani itatuluka ndikhulowe ma video yanga awiri apitawo tinakamba kuna kuti pali bwachikulire wina amene antumizira 200,000 kuna kuti ndipange bully kapena ninyoze kapena ndizipita ku makomenti ndizikapanga zosagwirizana ndi Alexius Kamangira pa zifukwa zomwe iyeyo bwanayo akutani kuti akuziwa. Ndinabwera nayo nkhani popano dzulo taona omenyera ufulu oziwika bwino Sylvester Namiwa anali ndi press briefing yomwenso amakamba nkhani ya ndani kodi ya Alexius Kamangira kupita kunena kuti atone jeno dziko munomo atule pasi ayimekaye pa udindo omwe akugwira ngati atone jeno chifukwa pali nkhani zina zokhuzana ndi corruption zomwe SCB inkafuna kuamanga koma iwo anathamanga kupita kukatenga chani kodi injection zulozulole. Now lero Alexius Kamangira news zalemba kunena kuti pa 5 March akupita ku court mulandu omwe anasumiridwa ndi Kenani Manda judge. Mulandu umene unasumiridwa pa nthawi ndikhulupira kuti pa ulamuliro nthawi mwana tuluka koyambirira Alexius Kamangira kumanena za corruption ulamuliro wa Malawi Congress Party. Amalawi ali ndi chidwi ndi nkhani izi chifukwa che ndikakumbukira Sylvester Namiwa ananena kuti atone jeno apangisenso press briefing afotokoze sarane za chiletso chomwe anatenga iwo kuti SCB isawatani kodi isamange paja SCB imamanga munthu imayamba manga munthu then kukamusegulira chani kodi mulandu. Funso nkumati kubwera kwa Alexius Kamangira kachiwiri kuyambaso kunena za corruption nkuyenjezeramo ngati Frank Mbera amene ali atone jeno ndikuyitanidwa kwa Alexius Kamangira kulowa kwache kwa mulandu wake. Simukuona kuti pakugwirizana kapena muli ndi sure kunena kuti pa 5 March akanakhala kuti Alexius Kamangira sanabwereso kumanenaso za corruption alaishua kunena kuti Alexius Kamangira mulandu wake wa against Kenani Manda ukanakhala pa 5 March? Mafuna pamenepo mutitani kodi mutiyankhe Amalawi. Andikuona kwa ine ndikunena kuti ndikuona kunena kuti zomwe zikutulusa Alexius Kamangira anthu a corruption amene amakonda kudya misonkho ya Amalawi zikuwanyasa ndipo akupeza njira yonena kuti athane ndi Alexius Kamangira. Komatu ineyo langizo langa ku boma ili la DPP Amalawi ali maso kwambiri. Amalawi akusatira kwambiri nkhani zomwe zikutulusa Alexius Kamangira za corruption ndipo akukhala nazo chidwi ndipo Amalawi akusatira Alexius Kamangira ngati mulandu wa chisankho zomwe zikuyenera kuti boma ili la DPP lichenjere chifukwa china chilichonse chomwe chingaonese chofuna kunena kuti Alexius Kamangira apangidwe silence Amalawi adzuka. So date ndi imeneyi pa 5 March makhotha ya corruption aja amuyitanisa Alexius Kamangira date yake ndi pa 5 March pano. Ndiye Malawi wina aliyense wokonda dziko lake tiyeni tipiteni tikampange support Alexius Kamangira. Chifukwa zikulumikizana
wina aliyense apapa kuti ambe kuona ataona kuti no corruption idi anthuwa mmalo monena kuti apange azitsogolera apange fight against corruption mpamene akufuna kuti munthu wina amene akubuka kuti akuonesa kuti akupanga challenge kwambiri corruption ndi amene akufuna akampange silence kapena azimuopseza kapena azilephera kutuluka ndi kumalankhula potengera kuna kuti ena ake anamusumira ku khoti pa nkhani ngatiso zitizo kuti nene akena ni mandawa anamusumira pa nkhani yake so ngati zokhazo kuti amaulula zachani kuti za corruption palibe mlandu wina oposera kuti Alexius Kamangira akumanena anthu amene ali ndi chani kuti ali ndi akupanga corruption m'dziko muno. So chifukwa cha DPP ndikunena mobwereza chenjerani ndi machitidwe anu azinthu pa milandu ya Alexius Kamangira chifukwa je zitha kuonesanso ngati kuti boma ilili zomwe zikutchulidwazi mulinawo mbali imodzi yofuna kupanga against Alexius Kamangira. Malawi ndikunena pano pali ndi chidwi akusatira bwino zomwe loya ameneyi akutani kuti akulankhula moti loya ameneyi khulupirirani ndi wagulu ngati simusamala mukhala chimpwirikiti m'dziko muno. Mayuthi panopa akudzuka, mayuthi panopa ambiri akukana zinthu zopepera moti loya uyu apangidwa support ndithu pakana chilungamo chenicheni chioneke mokuti loya uyu Malawi ndi kumuziwa ineyo walero salola mwanjira ina iliyonse kuna kuti Alexius Kamangira aopsezedwe. Muyitanisa yani kuti muyitanisa mademo ndithu ngati simupanga zinthu zomosamala muyitanisa mademo for Malawi akuona within a week warukaso Alexius Kamangira kumafotokozaso nkhani zake pomba tikumva kuti milandu pa 5 zinthu zona kuti zikupanga match olo mwana apapa kuchita kuziona kuti zinthu zikulumikizana kuti mulandu ukukalowa chifukwa kuti Kamangira wayambiraso akanakhala Kamangirayo sanatulukirenso alizi sindikhulupirira ali mulandu pa 5 ukanatani kuti ukananena kuti uzikamvedwa ayi pa anthu ena aja amene ali kuseli pa anthu ena aja amene ali kuseli kwa Kenani Manda pa anthu ena aja amene zikuwanyasa amene apangano push kuti mulandu ulowe pa 5 pa nthawi yomwenso Kamangira watani kuti watulukira ndiye muziona kuti zinthuzi zikulumikizana. Khoti pampano yagamula chigamulo chokuti Amalawi anacho mafunso ambiri lero Alexius Kamangira watulukira wiki ino ukatuluka na kuti pa 5 Marichi mulandu wa Alexius Kamangira ukapitirire utani kuti ukapitirire kumvedwa pakumveka zona kuti wanenaso yekha una kuti maloya akukana akuopsezedwa kuti akamuyimire Amalawi zimene zakuzirani kuti akuzisatira ndipo akuziziwa ndiye tikunena kuti Malawi wokonda dziko amene umayima pa chilungamo timperekeza Alexius Kamangira pa 5 Marichi ku khoti.